prensa awe 21 di maart di aña 2024. Topico di e conferencia aki ta resultado di investigacion relaciona cu blackout y accionnan cu a tuma. Presente como orador tin nos Minister di Desaroyo Economico, señor Wisandro Cijntje, Director di Bureau Telecommunicatie en Post, señor Kurt Belfor, y Chief Financial Executive Officer di Aqualectra, señora Neisa Isenia. Bisando esaki, mi ta pasa palabra pa Minister. Minister? Corin, masha danki y un feliz tramerdia na un y tur cu ta scucha nos. Tambe na prensa presente danki pa te awe. Anto en berdad awe nos a papia riba resultado di e onderzoeknan cu a wordo haci riba locual cu nos a experiencia un par di tempo pasa cu ta e blackoutsnan. Manera boso tur sa, suministro di coriente ta sumamente importante den nos pais y ta p'esey mes nos ta awe pa nos duna cuenta y razon na comunidad y tambe hopi importante con nos ta ban sigui. Pues Aqualectra den mi bista y locual cu tambe nos ta indica ta cu Aqualectra su enfoke principal mester ta eigenlijk riba produccion y distribucion di tanto coriente y awa den nos comunidad y despues cu nos a experiencia e blackoutnan locual cu nos a haci ta pidi Bureau Telecomunicatie en Post pa nan haci un onderzoek independiente riba esaki. Enton esaki ta locual cu nos ta ban presenta na boso cu ta sigui nos pa asina un y tur sa kico a sosode y con nos ta ban sigui. Manera boso sa cu Corsou ultimamente tambe nos tin un crecemento explosivo den nos turismo, anto esaki ta pone aun mas presion riba nos suministro di tantu koriente pero tambe awa. Pero banda di esaki nos a bin ta ripará tambe ku ora Aqualectra lo bai traha riba su infrastruktura esaki tin un benefisio pa telekomunikashon i ultimo tempu nos a mira esaki tambe ta bin ku un otro preshon èkstra pa asina Aqualectra tambe drenta e mundu digital. I pero manera mi a bisa nos ta hasi e kosnan stap for stap i ta p'esei de paso mi ta touch e punto aki pasobra Ultimo dianan e ta hopi den sirkulashon pasobra nos a mira kon importante telekomunikashon ta, pero e énfasis ta riba e parti di distribushon di koriente i awa i manera nos ta hasi esaki outomátikamente tambe nos lo traha riba e parti di Aquatel ku ta telekomunikasi. Bisando esaki pa a bo saña un idea kon. E onderzoek, e resultado di onderzoek ta, Corrie, mi ta pasa palabra pa bo. Danki, Minister. Nos a sigui pa nos siguiente orator, cu ta Director di Bureau Telecomunicatie en Post, Señor Belfor. Señor Belfor. Danki, Corine. Un felis tardi di mi parti tambe. Nos tin un presentacion cu, si. Bon, berdad, manera Minister a bisa nos a haña e encargo pa haci e investigashon aki. Nos tabata sa tambe ku ora di kuminsá ku e investigashon aki, Aqualectra tambe tabata andando kaba ku su investigashon i nos no ta kere hasi trabou dòbel. Nos nos a aserká un kompania, Labor Elec di Bèlgika, i esaki ta e kompania ku a hasi e investigashon aki. Den e investigashon tabata tin tres área di enfoke. No ta bon pa bisa tambe si ku ora bo ta hasi e sierto investigashon bo mester tin e medewerking, e trabou huntu tambe di esun ku ta wòrdu investigá. Esaki tambe a sosodé. Pues ta bon pa bisa tambe ku ora ta hasi investigashon semper na e Promé ku saka e rapòrt final, e kompania, den e kaso aki Aqualectra, ta risibí e konsepto pa e duna su aporte riba esaki. Esaki ta e prinsipio di hoor en wederhoor tambe. Esaki tambe a sosodé. Pues esei ta ta e introdukshon eigenlijk. Nos a bisa tin tres área di enfoke ku e investigashon a para riba dje. Despues nos ta para un rato ketu na e konklushon i tambe e rekomendashonnan prinsipal i nos ta klousurá ku e akshonnan tambe di BTP. Por tin e next slide please. Bon, esaki nos a bisa e kaba ta mas bien un. investigashon riba e blackoutsnan ku a tuma lugá dia ocho ku diesinku di yüni binti 23. Kompania Labor Labor Elec Engie ta e kompania di Bèlgika ku a hasi investigashon. Anto e meta tabata pa revishon di e investigashonnan ku a tuma lugá kaba. Pues ta tin investigashonnan tumando i ku a tuma lugá kaba dor di Aqualectra, pues e investigashon di Labor Elec tambe tabata riba e parti aki. Next slide please. Manera nos a bisa ta tin tres área di enfoke. Promé, na promé lugá tabatin e parti di protekshon. No tin un mas promé ke esei. E parti di protekshon ta e asina yamá protection settings, e konfigurashon di protekshon. Boso mester por imaginá boso mes ku ora tin algu robes den e ret, mester tin un sorto di konfigurashon kaminda asina e detektá algu robes, e por isolá e parti aki pa asina e kos robes no keda bira mas grandi te pa yega na un blackout. Pues e parti aki ta ta un área di enfoke. E di dos área di enfoke tabata e parti di generashon di elektrisidat, di koriente, pero tambe e parti di stabilidat di e sistema. E di tres parti di enfoke tabata e organisashon tambe i e prosedura. Pues e un análisis di kon e na mi yama e e hendenan den e medewerkersnan di Aqualectra ta atendé ku e parti aki. E resultadonan a bini i tin algun konklushon i rekomendashon prinsipal. Promé parti tabata e parti general kaminda e kompania Labor Elec a bisa ku e investigashonnan tokante blackout, pues esnan ku Aqualectra a laga kondusí, tabata téknikamente korekto, pues nada nada robes ei bandanan, pero nan a bisa ku e scope por ta tabata mester tabata un tiki mas grandi, den e sentido ku mester inkluí tambe análisis di e estado promé. I tambe pa por hasi simulashon. Pues ora bo tin sierto kosnan ku por pasa, bo mester ta aware di esei, anto mester por dokumentá esaki i hink'é den un sistema kaminda por wak kiko lo pasa si e partinan aki sosodé. Nos ta bin bèk riba esaki un bes aki. Pa e parti protekshon, manera mi bisa tabata un área di enfoke. A ser bisa ku e konfigurashon di e protekshon tin ku ser wardá, manera mester dokumentá, bo mester tin un, na mi mes, bo mester saka un potrèt di e parti aki, anto ward'é tambe pa asina bo por verifiká esaki den e simulashonnan. Ta nesesario tambe pa realisá simulashon periódikamente na manera preventivo pa protehá e reliability. Pues, eigenlijk dos kos, bo mester tin un manera pa wak kon simulá ora tin un algu a pasa, ora tin un blackout, pero bo mester por simulá tambe ora no tin nada, pues bo mester krea sierto evento pa bo por simulá, ya si e evento aki tuma lugá, bo por ta prepará pa esaki. Den e tarea dos, e área dos di enfoke komo a bisa ku ta power generation, dus e generashon di elektrisidat, pero tambe e stabilidat di sistema. Einan a wòrdu bisa, na mi na mi hasi un resumen di e parti aki pasobra e ta basta tékniko, e protekshonnan atrobe e protekshon e e. Nan bisa e dinámika entre e protekshon di e wind, e mulina di bientu i e generadornan di diesel mester tin, mester wak nan konfigurashon, mester wak nan parametersnan un tiki mas mihó. Esaki tambe atrobe mester yega na simulashonnan den e sistema aki. Mester investigá tambe e output di e unidatnan, pues ora atrobe ora un evento tuma lugá, no mester asina ku esaki ta sera i dal abou i bai den un blackout. Mester investigá tambe kon por ku e konfigurashon ta laga e sistema bai tiki tiki promé ku yega na un blackout total. Den e área tres, ku tabata e organisashon i prosedura, einan a wòrdu bisá ku mester bin un funshon formal ku ta enfoká riba e parti di seguridat. Pasobra si nos wak bon e parti di seguridat ta hopi importante, e protekshon ta bai over di seguridat, e sistemanan tur ta bai over di seguridat. Pues. Loke Labor Elec a bisa ta pa e organisashon mester sòru pa tin un hende ku ta enfoká riba e parti seguridat i ku tin e konfiansa tambe di gerensha. E último parti ta e parti kiko ta e follow up i kiko ta e akshonnan ku BTP tambe lo tin ku hasi. Na promé lugá, e follow up detayá di e akshonnan pendiente, pues di e investigashonnan ku a wòrdu hasí kaba, lo tin ku hasi un follow up riba esaki dor di Aqualectra. Banda di esei, tin ku hasi un follow up tambe riba e investigashon di Labor Elec, pues esun ku BTP a aserká pa hasi e investigashon aki. Anto na di tres lugá tambe mester tin un sistema adekuá pa Aqualectra tambe raportá tur e partinan di operashon aki. Nos ta yama esei e system performance. Pues esakinan tabata e nan yama e e follow up, e tres áreanan di enfoke ku Labor Elec a konsentrá riba dje. Pues tambe e rekomendashonnan ku el a duna BTP, anto esaki tur ta den e rapòrt ku a wòrdu presentá na minister i tambe a wòrdu duná na Aqualectra pa asina nos sigui bai dilanti. Danki. Danki señor Belfort. Nos ta sigui ku nos siguiente orador, Chief Financial Officer di Aqualectra, señora Neisa Isenia. Señora Isenia. Danki. Na prome lugar mi tin cu bisa cu como Aqualectra nos a tuma nos responsabilidad den esaki, anto nos a habri porta grandi tambe pa e investigacionnan cu mester a tuma lugar. Na momento cu minister a bisa nos cu e ta bay institui un investigashon, anto ta bay enkargá BTP ku esaki. Nos a para habrí pa esaki i nos a sòru tambe pa siña hopi den e proseso di investigashon aki i tambe sòru pa nos gana mas tantu for di dje. Den bida bo ta siña, den bida bo ta faya, bo ta siña, anto bo ta sigui. Anto den esei, komo kompania di elektrisidat tambe nos a sòru pa Tuma mas siñansa for di e proseso aki anto pa nos por ta e kompania i Aqualectra konfiabel, pagabel i duradero manera ta nos ambishon tambe. Mi ke pasa over riba algun pasonan ku ya nos a tuma i ku tin planifiká kaba pa por garantisá mas stabilidat den futuro. E investigashon aki a tuma lugá riba e dos eventonan di blackout durante di 2023. Eso e promé dos blackoutnan ku tabata esun di yüni ku esun ku e dosnan den yüni, despensa. Despues den novèmber tabata tin un otro blackout mas. Pero mi ta kere ta bon pa duna un rekapitulashon di unda nos a kuminsá pasobra despues di djes tres aña mi kier sa ku no tabata tin niun blackout, na 2019 nos a haña e promé blackout. Na 2020, lamentablemente nos a konta ku kuater blackout. Na 2021 nos tabata tin un blackout, anto na 2023 nos tabata tin tres blackout i un brownout. Dus ta importante pa nos pone kuadro kompleto di tur e diferente eventonan ku tabata tin durante di e último añanan. Nos a hasi diferente investigashon. Nos a hasi investigashon internamente. Nos hunta di komisario na diferente okashon tambe instituí investigashonnan. I por último e investigashon aki riba enkargo di Minister di Desaroyo Ekonómiko ku BTP a hasi. E investigashonnan aki nan tur a resultá den diferente rekomendashon. Mi no ta bay drenta den repetishon pasobra mi ta kere ku e rapòrt di BTP a tabata spot on riba tur e diferente puntonan ku di bèrdat ta rekerí mehoransa den e operashon, e manera ku nos ta produsí i distribuí koriente. Anto nos por konkluí si ku e kousa di e di nuebe di e dies último blackoutnan ta debí na protekshon. Bo tabata tin e parti di e kabel, e daño na e kabel, anto tambe e parti di seguridat ku no tabata kompletamente na lugá, anto esaki a resultá e ora den sea blackout òf brownout. E sistema di protekshon di Aqualectra ta unu masha dinámiko. Bo ret ta kambia konstantemente, nos sistemanan di produkshon ta kambia konstantemente, pues nos a yega na e konklushon tambe Ku nos tin ku keda revisá esaki mas mas frekuente i no laga muchu tempu pasa pa por revisá esaki manera señor Belfort a bisa awor i tambe simul'é, hasi simulashonnan pa ku esaki. Den momentunan aki 70% di tur e rekomendashonnan ku a wòrdu hasí ya nos a. kumpli kuné i nos a realisá esakinan. Pues e vulnerabilidat di Aqualectra den su ret i den su sistemanan di protekshon a wòrdu redusí supstanshalmente kaba dor di ya kaba a implementá 70% di tur e diferente rekomendashonnan ku a ser hasí. Falta 30% mas o ménos, anto e 30% ku falta ei ta debí na entrega, durashon di entrega di ekipo. Ta un di e rasonnan tambe pakiko Aqualectra a bin ta mas frágil i mas mas débil den e último añanan aki ta pasobra e kadena di distribushon, e kadena logístiko pa nos por yega na nos materialnan, pa nos por yega na nos piesanan ta durando hopi. Esaki ta mundialmente asina, tur e piesanan, tur e materialnan ta bin djafó. Nos a hasi bestelling kaba di tur e diferente ekiponan ku ta nesesario pa nos por garantisá pa yega 100% di a di implementashon di tur e rekomendashonnan aki, pero simplemente tin tempu di espera, pues nos a hasi bestelling, mi ta kòrda, si mi ta kòrda bon tabata na fin di aña, aña pasá i ta dura nuebe luna pa e ekiponan aki yega Kòrsou. Pues te na e momentonan ei, nos tin ku bisa ku aki aya nos por ta vulderabel riba nos ret, pero e vulnerabilidatnan aki nos a sa di redusí nan supstanshalmente dor di ya implementá kaba 70% di tur e rekomendashonnan. Fuera di e rekomendashonnan aki ku a wòrdu tumá, anto mi tin ku bisa ku e rekomendashonnan di tur e diferente rapòrtnan aki tabata riba e insidentenan di blackout i e kamindanan ku e blackoutnan a sosodé òf brownout. Dus si nos bai e siguiente. Juist, danki. E e kamindanan ku e blackout, dus por ehèmpel e kabel, kaminda e kabel a kibra, dikon e E protekshon, e sistema di protekshon no a funshoná debidamente pa a sòru pa ora ku e kabel ei kibra no tabata tin un blackout. Dus nos a hasi e parti ei i ta ta den implementashon di tur e rekomendashonnan aki. Pero mas aleu ainda nos a traha tambe, nos a bai un tiki mas aleu, nos a wak tambe, nos a traha un filosofia di protekshon. Dus nos a sinta huntu ku nos tim di maneho i pasa dor di Kiko nos ke eigenlijk ku protekshon di Aqualectra? Unda nos ke yega? Te kuantu bo ke protehá Aqualectra, e ret i e ekiponan di protekshon? Kuantu redundansha bo mester tin? Kiko tur lo bo ke den bo ret pa sòru pa eventonan asin'aki no pasa? Kuantu evento asin'aki lo bo permití den futuro, si òf nò? Dus ta tur ta preguntanan ku nos ta hasi nos mes pa nos por yega na un filosofia di protekshon. Tambe nos a definí e settingnan pa e sistema di protekshon. Dus manera mi a bisa wor ei, Nos a bai e análisisnan ku a wòrdu hasí, esun di BTP, esunnan di nos mes, a wòrdu hasí riba e kamindanan ku e blackout a sosodé. Pero nos a hasi un análisis di riesgo riba henter nos ret. Dus awor aki nos tin riba henter nos ret kiko ta tur e vulnerabilidatnan ku tin i ya kaba manera mi a bisa, Diferente ekiponan i materialnan a wòrdu bestèld pa pa nan por yega pa nos por hasi implementashon dje esaki. I nos a traha un plan di implementashon tambe pa e settingnan aki. Pasobra manera bo ta komprendé ku pa por kambia e settingnan no ta un dia den un dia bo por hasi esei no lo bo tin ku nos mes lo tin ku manda Kòrsou blackout pa nos por hasi i asina mes nos no ta kaba den un dia. Dus bo tin ku tin un plan di implementashon kaminda ku nos lo komuniká tambe ku komunidat Den e lunanan ku a pasa nos a komuniká vários bia ku tèstnan a wòrdu hasí i asina tambe nos lo sigui komuniká ku komunidat na momentu ku tèstnan lo wòrdu hasí i implementá e diferente rekomendashonnan ku a wòrdu hasí. Tambe, huntu ku ekspertonan, nos a hasi un análisis pa wak nos ret di transmishon kompletamente i nos a yega na siguiente konklushonnan tambe. Den tur transparensia nos tin ku bisa ku Nos tin diferente kabel ku a pasa nan añanan di bida tékniko. Dus esaki ta algu ku nos tin ku bai pone atenshon riba dje, transformatornan ku a pasa nan añanan di bida tékniko i tambe kabelnan ku no tin redundansha. Dus nos a hasi un análisis i sòru pa nos tin un un inventario di tur e diferente kambionan aki, tur e diferente Invershonnan ku tin ku wòrdu hasí, anto e resultadonan aki, e konklushonnan aki tambe ta debidamente inkorporá den e plannan di mehorashon. Awor lo bo puntra bo mes, kiko lo ta e kousa di retraso di mantenshon? Dikon Aqualectra lo mester tin un retraso di mantenshon komo tal riba por ehèmpel kabelnan i transformatornan ku a pasa nan bida tékniko? Durante di periodo di Covid, ta bo konta sigur un dos pa tres aña i despues di e dos pa tres añanan aki tambe e rutanan logístiko a keda kongestioná te ku awe ainda nos ta dil ku e desafio aki. Bo ta haña ku hopi tiki a wòrdu hasí durante dje periodo ei. Bo tabata tin piesanan ku no tabata disponibel, materialnan ku no tabata disponibel i retraso tambe den entrega di esakinan. Tur esaki ta pone ku a kousa un retraso den nos sistema di mantenshon, anto ku awor aki tiki tiki nos ta hal en. Riba e parti di produkshon, mi tin ku bisa ku nos a hali en hopi bon kaba for di aña pasá. Dus tur nos mashinnan ta koriendo awor aki hopi bon bei. Pero riba parti di ret tin un otro un desafio. Anto e otro desafio ei ta ku bo no por hasi tur kos pareu. Dus lèg aan un kabel ke men habri e kaya, ke men koba, ke men ta trabounan hopi intensivo ku lo sòru tambe pa hopi molèster pa komunidat. Pues bo no por hasi tur esakinan pareu. Nos a traha tambe un plan kaminda ku nos ta bisa kua ta esnan ku tin ku wòrdu atendé promé i kua ta esnan ku tin ku wòrdu atendé por wòrdu atendé un tiki mas despues, pasobra si no lo bo tin ku habri diferente kaya na Kòrsou pa por hasi e adaptashonnan aki, anto lo no ta deseabel pa tráfiko, siguridat di tráfiko òf por ta tambe e manera kon fluho di tráfiko lo tin ku kana. Pues. Eseinan ta kosnan ku nos a a planifiká pa den futuro. Si nos bai e siguiente slide, nos tin ku bisa tambe si ku nos a presupuestá tur e diferente invershonnan aki, 35 mion, riba e parti di ret spesífikamente pa futuro. Anto mester tin tambe invershonnan ku ta kana pareu, anto kada dos aña nos tin ku sigui hasi nos análisis di rísiko di ret, pues si antes nos tabata por a hasiele i pasa hopi aña, awor aki e dinámika ku tin den ret, tur e diferente kambionan ku tin, ta algu ku bo tin ku hasi muchu mas frekuente i no kada un òf dos aña so. Sin kontratiempo, e siguiente slide, nos ta kalkulá ku implementashon di e di tur e mantenshonnan aki ta na lugá entre den e próksimo dos pa dos aña i meinan. Dus den e próksimo dos pa dos aña i meinan meinan aki hopi trabou lo lo tuma lugá, hopi invershon lo tuma lugá. Ya nos tin kontakto kaba ku tur e diferente kontratistanan internamente, tur e diferente proveedornan tambe di pafó, dus pafó di Kòrsou, kaminda ku tur e bestellingnan ku tin ku wòrdu hasí tambe ta wòrdu hasí. Nos finansiadónan tambe tur ya nos a kòmbersá ku nan kaba pa nos por hasi e invershonnan nesesario i sin niun kontratiempo nos ta kere ku Aki dos pa dos aña i mei, Kòrsou por konta ku un ret di distribushon di i produkshon di awa i koriente ku ta muchu mas up to date. Si nos bai e siguiente. E 35 miyon ku mi a menshoná awor e ta únikamente riba e parti di stabilidat i struktura di ret. Pues tin muchu mas tantu invershon ku tin ku wòrdu hasi den Aqualectra ku no ta esaki so. Na total, den e próksimo tres pa sinku añanan aki Aqualectra lo inkurí mas o ménos un 750 miyon florin na invershon. Ante esaki ta pa invertí den mas energia renobabel, den bateria, den ekspanshon di nos ret di awa, di koriente, invershonnan di planta nobo di awa, tankinan, liñanan di distribushon di awa, meternan inteligente i mas ku klaro tambe mehorá nos servisio na kliente. Nos ta bin ta kumpli ku e inventario ku nos tin, e risiko ta ku awor ku te ku awor a keda mitigá i nos lo sigui traha den futuro pa por keda suministrá koriente i awa di un forma konfiabel, pagabel i duradero. Esei ta hopi importante pa nos subrayá pasobra den tur nos plannan esaki ta e kosnan ku ta para sentral. Si nos bai e siguiente slide, aki nanan nos por mira e pasonan ku Aqualectra lo tuma konkretamente den e próksimo añanan ku ta bini. I nos tin ku bisa ku no ta kosnan ku a kuminsá awor, aki tin hopi kos ya kaba e foral e parti bèrdè ku a kuminsá pa energia renobabel ku a kuminsá for di aña 2012 bin ariba. Esaki a hiba nos na un penetrashon di energia renobabel di 30% kaba, pero lamentablemente ku tur e fluktuashonnan ku tabata tin den preis di kombustibel nos ta mira ku e 30% aki ta wòrdu nulifiká kompletamente dor di subida di preis di kombustibel riba merkado internashonal. Pues, pa futuro, e intencion ta, e plannan y e ambicion di Aqualectra ta un Aqualectra mas duradero. Y esaki lo haci Aqualectra tambe mas pagabel y lo haci Aqualectra tambe mas konfiabel. Pa por logra esaki tin diferente invershon ku tin ku wòrdu hasi. Resientemente nos a inougurá òf nos a hasi groundbreaking kaba di e planta di mulina di bientu nobo. Nos tin tur e diferente invershonnan ku tin ku wòrdu hasi den ret. Nos lo kambia nos sistema tambe di produkshon i distribushon dor di inkluí bateria na nivel eskala industrial den nos ret pa nos por yega tambe mas penetrashon di energia renobabel i ta asina mas independiente di kombustibel fosil i ku nos tin ku importá esaki. Nos ta reevaluando e tipo di kombustibel ku nos ta usa, ya esaki por redundá tambe den bahada di tarifa konkretamente. Un reorganisashon interno ku nos ta bezig kuné pa nos sòru tambe pa nos ekipo di trabou ta mas efisiente, nos tim ta mas efisiente. I sòru pa tin sufisiente kapasidat durante di e transishon aki. Pasobra tur e diferente invershonnan aki, mashin nobo, planta di mulina di bientu nobo, tur esakinan no ta e djawe pa mañan. Anto, bo por puntra bo mes tambe, bon, dikon nos no a kuminsá ku esaki dos aña pasá? Si nos tur ta kòrda dos aña pasá nos tur tabata será den nos kasnan, Anto demanda tabata abou abou. Di ripiente e kosnan a aselerá. Mi ta kere Minister di Desaroyo Ekonómiko mester ta hopi kontentu ku e e desaroyo den ekonomia, den e diferente den e sektor di turismo. Nos tin nos yega seishin mil turismo aña turista aña pasá kaminda ku CTB a pronostiká esaki segun mi pa aki dos tres aña. Bo ta mira esaki riba riba Aqualectra pero bo ta mir'el tambe riba tur diferente otro kosnan. Sa siman pasá mi ta drenta supermerkado anto no tin galiña no tin webu pasobra e demanda ta muchu mas haltu. Pues ta kosnan ku desafionan ku nos ta haña nos mes kuné anto nos ta i nos ta invirtiendo nos ta yegando inanan pero e tin un desafio si pa te ku ora ku nos yega inan nos tin ku garantisá sufisiente kapasidat pa awor aki. Na final di 2024, pues, nos lo tin nos planta di mulina di bientu nobo, baterianan, un sistema di maneho energétiko nobo. Anto, ban ku e 2025, ya nos meternan inteligente lo ta kompletamente implementá. Nos lo tin un planta di diesel nobo tambe di 40 megawatt i nos lo tin un konsepto di servisio nobo pa asina por sòru pa nos klientenan ta bon sirbí. Si nos fast forward bai 2026, akinan nos ta papiando di un planta di solo, mas bateria, un planta di awa nobo i nos lo ke na e momento ei nos lo ta kla tambe pa muda for di área di otro banda i di mundu nobo. Anto ya pa nos yega 2027 kaminda ku nos lo ta renobando e planta di mulina di bientunan mas bieu na Playa Kanoa i na Tera Kòrá. Ku esaki, nos lo sòru tambe pa redusí e kantidat di kombustibel fosil ku nos ta importá òf ku Curol ta importá pa uso di Aqualectra supstanshalmente. Tarifa tambe nos ta premirá ku lo baha supstanshalmente den e próksimo aña i añanan ku ta bini. I tambe nos lo yega un penetrashon di energia renobabel na mas ku 70%. Kòrsou lo ta e e promé pais na mundu ku un karga di mas ku shen megawatt ku lo tin un un penetrashon di energia renobabel di riba 70%. Tur esakinan a kousa mas ku klaro di diferente desafio ku nos tabata tin aña pasá, tur e investigashonnan ku a tuma lugá, anto tin bia e desafionan aki ta sòru pa na final nos sali mas fuerte for di nan. I señora Neisa, nos ta pasa over pa e parti pa pregunta. Nos ta pidi Pa te ku un máksimo di tres pregunta, no mas ku tres pregunta, mi ta kuminsá ku meneer Johnny Angelica di How Radio. Felis atardi. Mi promé pregunta ta, En kondishon, mi nòmber Johnny Angelica, mi bisa esei, di How Radio 90.9. E promé pregunta ta, Den kuadro di e dos blackoutnan na yüni 2023, Warda un rat asina, tin un situashon ku mic. Laga nan hasi un kambio di mic, kaba nos ta sigui. Kontinuá numa. Danki. Sí, den kuadro di e dos blackoutnan di na yüni 2023, un momento dado Minister Cijntje a bisa Ku e lo ke mira un direktor tékniko na Aqualectra. Esaki ta in place? Danki pa e pregunta. Ta asina ku nos a kuminsá kana e trayekto aki, anto e trayekto awor aki ta den e proseso ta serka Raad van Commissaris ku ta kana e proseso aki pa nos por yega na un direktor tékniko. Ok, e di dos pregunta, mi sa ken ta bai kontest'é, pero di tur manera e ta mas riba e parti di kompensashon. Na un momento dado, Pa X motibu, un blackout, un brownout, un out, un momento, sierto aparatonan den un kas, aparatonan doméstiko ta haña sufri daño. M'a komprondé, si mi ta robes, koregí mi, m'a komprondé si e blackout ta kòrtiku, di durashon kòrtiku, sinku minüt, por ehèmpel, si tin daño, Aqualectra no ta duna kompensashon. Esaki ta korekto? Mi ta laga Aqualectra kontestá esaki, pasobra ta bai muchu mas tékniko, pero parsialmente bo tin algu, komo ta bisa? Bo tin tiki rason, pero Neisy ta bai kontestá mas in depth, no? Danki. Danki pa e pregunta. Tin dos tipo di kompensashon. E kompensashon pa daño di aparatonan, anto un kompensashon ku nos a introdusí, mi ta kòrda tabata na aña 2022 si mi no ta herá, despues di e kuater blackoutnan, Nos a hasi un kompensashon pa inkumbiniensha kousá dor di Aqualectra dor ku komo tabata kuater blackout kasi tras di otro. Mi sa si bo ta kòrda e insidentenan ei. E kompensashon pa daño di aparato ta otro. Esei no ta no ta e no ta e durashon di e blackout na e momento ei no ta loke ta e loke ta pone ku bo ta un kompensashon si òf no. Nos ta laga hasi un investigashon tékniko riba e aparato, un tékniko lo pasa wak e aparato pasobra tin hopi hende tambe ku ta purba nan chèns aki aya. Nos ta hasi un evaluashon tékniko, anto ta bin un rapòrt kaminda ku ta bisa nos ku si berdaderamente e aparato aki a daña dor di algu ku Aqualectra a hasi i nos lo pasa over pa kompensashon di esaki. El a pasa tambe, por ehèmpel, ku kuminda. Si un hende, por ehèmpel, a yega kas na e momentu ei ku su saku di supermerkado, anto tabata tin un blackout un tiki largu, na e momentu ei nos a kompensá tambe asta kuminda pasobra e kuminda por ta por a daña. Dus, tin e kompensashon ku si un aparato daña. Pero tin tambe e kompensashon pa inkumbiniensha. Na aña 2022 nos a hasi esaki pasobra tabata tin kuater blackout tras di otro, anto e kantidat di ora ku e blackout ta dura tabata hopi largu. Pasobra den mundialmente, internashonalmente, na momento ku tin interupshon di koriente semper den kompanianan tékniko algu por pasa. Dus esei ke men ku na momento ku algu pasa bo tin un kantidat di ora ku ta normal pa bo por bounce back, pa bo por bin bek. Na momento ku e kantidat di oranan ei pasa, Internacionalmente por tin, anto no ta tur pais tampoco na mundo, por tin un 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 compensacion pa e inconveniencia causa. Aqualectra tuma su responsabilidad, no obstante hecho cu esaki no a wordo haci nunca antes na Corsou, na 2022 mi ta corda nos a tuma nos responsabilidad y nos a haci un compensacion pa e inconveniencia causa. Anto esey sí tin ke ber ku e durashon di e blackout òf e interupshon di koriente. Na momento ku e dura mas largu un ekis kantidat di ora, si mi no ta herá tabata seis ora, mi kier sa e promé seis ora nos no a konta, pero despues djei nos a bai over na kompensashon pa e inkumbiniensha kousá. Mi ultimo pregunta, ta spera anto ku ta ultimo, dos den un. Señora Neisa Isenia a splika ku den e next tres añanan ku ta bai bin lo bai tin un invershon di mas o menos 750 miyon florin, ta imagina mi, ku ta bai inverti pa energia renobabel. Pregunta grandi ta kon ta bai paga esaki, kon ta bai kubri e gasto aki i mesora tambe Kon e konsumidó ta bai mira esaki den su saku Hopi ku bon. e ta baha, tarifanan ta baha? Sigur. Danki pa e pregunta. 750 mion den e próksimo tres pa sinku añanan, bèrdat, Florin, no ta únikamente riba e área di produkshon i e parti di energia renobabel tambe, pero gran parti dje tambe ta den nos ret, den diferente ekipo di nos meternan inteligente, pues e tin e ta riba diferente área. Pero, bèrdat, Gran parti di esaki ta den nos parti di produkshon di awa i koriente. Nos lo, kon esaki ta wòrdu finanshá? Esei tabata bo promé pregunta. Nos tin por lo ménos di nos propio fondonan kaminda ku tur tur dia di nobo bo ta bo ta sòru pa kita un chipi ki spar un tiki mas ayá. Sòru pa nos tin ménos inefisiensha, dus esei ke men tambe ku ménos pèrdida den nos ret. Ménos lèkverlies, ménos ménos diefstal, tur eseinan ta kosnan ku ta sòru pa na final di dia nos lo por paga e invershonnan aki. Pero tambe mas ku klaro, nos. Nos ta papiando ku turno e konsorsio di bankonan kaminda ku nan tambe tin konfiansa den e plan aki. Ya kaba diferente instansha internashonal a wak e, por ehèmpel un Standard and Poor's, un TNO, tur a wak e plan aki kaba, anto nan tur ta suprayá tambe ku esaki ta e direkshon kaminda ku Aqualectra i Kòrsou tin ku bai. Pues internashonalmente i lokalmente tin sufisiente apetit, laat mi bisa asina, pa por finansha. No ta ful e 750 mion tin ku wòrdu finansha, pasobra si no ta bira un debe muchu grandi pa Aqualectra karga. Por parte bo tin ku pag'el for di bo propio fondonan i por parte bo tin ku mester por finansh'é. Nos ta nos ta kere ta hopi bon ku tin regulashon riba tarifa tambe, anto riba e regulashon di tarifa bo tin un espasio kaminda ku bo por hasi invershon pa pa futuro. Entonces den manera ei nos ta kere ku lo por wòrdu finansha tambe i ta kombersashonnan ku tin andando awor akinan muy pronto Kòrsou lo por mira kaba e promé ben bisa pasonan kontundente den e konfiansa aki ku ku konsorsionan di finanshadónan ta duna den Aqualectra. E di dos pregunta tabata. Consumidó Ta ta bai mira sinti el esaki den den su su saku. saku. Manera mi a bisa, e e meta primordial di Aqualectra ta tres kos. Uno, Aqualectra mester ta un kompania mas konfiabel. Dos, Aqualectra mester ta un kompania mas pagabel. Enton mi ta kere ta por promé bia nos ta bisa e kos ei tambe asina fuertemente, nos tin ku yega na bahada di tarifa. Anto tur e plannan aki lo redundá den un bahada supstanshal di tarifa. Awor, Anteriormente, mi tin ku bisa ku e nivel di tarifa ku nos tin awor akinan e ta haltu, pero ta loke henter mundu ta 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 eksperimentando. Si bo wak, nos ta gusta wak Hulanda, bo wak Hulanda, bo wak otro kamindanan, tur kaminda preis di energia a subi. No opstante esei, nos ta tumando e pasonan konkreto i nos ta sòru tambe pa e tur e invershonnan aki redundá den bahada di tarifa. Kontundentemente, anto sigur sigur na pa e próksimo aña aki ku ta bini bo ta bay ya kaba kuminsá sinti e efektonan dje esaki. Oh, danki. Danki, señor. Johnny, mi ta pasa palabra pa señor Sulbarán di Vigilante. Sí, danki pa e palabra. Mi ta kere pregunta kita mas pa señor Belfort. Djis paso ya bo bo splikashon tabata hopi tékniko, hopi lié. Dus mi ta kere bo sera bo sa tur hende tin ku switch den e tèknische aspèkt. E simulashonnan ku pa pa e simulashonnan pa evitá e problemanan aki ta kon regular e simulashonnan aki ta tuma lugá? Kon nan ta tuma lugá awor aki òf ki e rekomendashon ta kon? E rekomendashonnan, pasobra mi ta gara vanuit ta diferente simulashon, tòg? Di diferente problem, posibel problema pa eliminá esei, pero kon regular Bon, e no tin un. Algu asina ta sosodé. Sí, no tin, no tin un, nan mi bisa un, un montante ku nan a menshoná ku ta mester dos òf tres, pero nan a bisa ku esei esaki no tabata tuma lugá. Pues e ora ei nan ta bisa ora mester tin mas, mester tin mester tin simulashon. Un simulashonnan ta manera bo a bisa anteriormente, un simulashon ta ku tende ora un evento tuma luga, ora tin un blackout, bo mester por nan bisa dokumentá e parti ei anto pa bo por hink'é den un simulashon pa bo wak ok bon kon lo mi hasi esaki otro bia. Den, bo mester si algu sosodé bo tin A, B, C, bo ta Precies. Anto tambe manera señora Isenia tambe a bisa ora ei ta bai bin mas bientu, mas mas solo. Tur eseinan por trese un, na mi eme, un kambio den e stabilidat di ret. Esakinan tambe, ounke no tin evento, no tin blackout, bo tin ku simulá esaki, kiko esaki ta nifiká pa bo ret. Pues esei tambe bo tin ku simulá pa bo sa atrobe si esaki tuma lugá, kiko bo ta bai hasi. Pues eseinan ta e simulashonnan ku tin ku tuma lugá. Nan no a bisa montante, pero mi ta kere parti aki ta un parti operashonal ku Aqualectra si lo sa kuantu ta esei, kuantu lo e hasi, anto le raportá esaki tambe na BTP. Anto e simulashonnan, ah no, Ke reakshoná? Añadir besi spesífikamente, bèrdat simulashonnan ekstenso manera esaki no tabata wòrdu hasí dikon tambe pasobra bo ta rekerí di e sistemanan pa por hasi esaki. Anto e sistemanan aki awor aki nos ta invirtiendo den nan tambe, nos ta nos ta adkiriendo e sistemanan aki tambe pa por sigui hasi simulashon. Simulashonnan ku a wòrdu hasí awor aki a wòrdu hasí dor di ekspertonan tersero, pero e idea ta tambe pa despues dje si nos tin e simulashonnan aki den kas pasobra bo por hasi simulashon kompleto kada un aña, kada dos aña, esei lo ta intenshon tambe. Pero eigenlijk nos ta drenta den un era di asina tantu kambio i asina tantu volatilidat ku kada un desishon ku bo tuma bo tin ku simul'é. Bo no por tuma desishon mas sin ku hasi simulashonnan ekstenso pa bo wak e impakto riba stabilidat, riba tarifa, riba. Riba tur e diferente komponentenan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Pues, e invershonnan ei ta wòrdu hasi awoki, manera señor Balfour a bisa tambe, awor akinan ku bo ta bai tin mas penetrashon di bientu, di solo ku tur eseinan, simulashon ta bira hopi hopi importante. Si nos sali fichi e punto di bista di un bia pa aña, un bia den dos aña, simulashonnan grandi, pero na kada desishon ku bo tuma, dus bo a bisa bo ta bai tuma un desishon pa Invertí un tiki mas tantu den bo ret aki bandanan. Pone un kabel redundante ei a bandanan. Kosnan mas chikitu, ketu bai bo tin ku hasi simulashon pa bo por tuma e desishonnan korekto. Sí, no, esei tabata mi mi pregunta tambe, si e simulashon ta wòrdu ehekutá dor di Aqualectra mes òf un terser partido, entonces esei bo a kaba splika ku un Aqualectra derde. mes tin ku, sí, esei tabata e rekomendashon di Eerst la e derde Aqualectra. partij, despues Aqualectra. Awor aki un derde partij a hasiel, pasobra nos ta nos no ta disponé di e sistemanan den kas pa por hasiel. Pero mirando e echo ku nos ta bai yega sinkuenta, 70% di energia renobabel, bo bo maneho energétiko, anto mi ke sa esaki ta un kos tambe ku nos a menshoná for di e un dje promé blackoutnan ku tabata tin na yüni, ku Aqualectra tin ku hasi kambionan fundamental den e manera ku e ta manehá produkshon i distribushon di koriente. Anto e kambionan aki ta rekerí invershon den sistemanan, Invershon den mas kapasidat i tambe den nos ret. Duidelijk, danki. Mi tin un pregunta pa minister. Si. Minister, 10 blackout den ultimo 4 aña, mi ta kere si e ta bast den no, ora, 5? Ok, bon, in ieder geval, 5 blackout den, mi ta bai wak awor, pero 5 blackout den ultimo. Ok, nuebe blackout. Ok, nuebe blackout, ultimo tempu, 5 aña. E mi ta gaar vanuit ku e investeringsmarkt van nos ekonomia e koe ta daña bo bo merkado di invershon. Dus invershonistanan djafó ta bai pensa un tiki mas tantu si nan ta bai invertí den Kòrsou mirando e kantidat di blackoutnan den ultimo 5 aña. Kiko bo bisa di esei? Bon, en bèrdat kada un blackout ta dimas. Dus nos tin ku sali for di e punto di bista ei i nos ta tin un trayekto kaba ku aminda awor rato e señor Nijs a indiká ku nos pa 13 aña largu nos no a konosé un blackout. Dus nos tin ku bai bèk einan. Pasobra inderdat e no ta duna un bon imágen di bo pais eifo entre invershonistanan. Ta p'esei mes awor aki bo ta mira e trayekto ku ta bai kana netamente pa bo investeer bèk den bo infrastruktura drecha. Tantu prijsnan, pero tambe produci riba un moda mucho mas duradero. Dus e crea e confiansa bek cu bo mester tin, tantu pa esnan local, esnan cu ta bishita, inversionistanan y tur. Pues ta algo cu bo no por evita tin bia e cosnan ki no ta den bo man so. Dus Coriente y cualke ora bo ta papia di e partinan tecnico, cualke algo cu sosode por ta un cobamento di un kabel cu a kibra, si bo no traha riba e parti di seguridadnan pa bo tin e redundancy pa bo por conecta, bo ta perde coriente. Pero con liye bo ta bini bek y con rapido bo ta conecta bek ta hopi importante. Pues semper bay por algo por pasa cu no ta den bo man, pero cantidad di blackoutnan Ta hasi bo vulnerabel tantu pa invershonistanan ku ke bin bin invertí den bo pais i esei netamente nos ta ban traha bèk riba dje pa asina krea konfiansa bèk pa nos konosé un pais kaminda praktikamente nos no ta konosé blackout. Pero ora nos wak den paisnan desaroyá manera Hulanda mes, manera Merka mes, anto bo ta ripará ku Den Asia e paisnan ku tin muchu mas resource ku nos, nan tambe ta sufri di blackoutnan i awor aki mes na Hulanda ku bo tin konekshon nobo bo no por subi ni riba nan retnan. Dus e e desafionan ki ta grandi den mundu, pero esei no ta kita ku nos lo ban sigui tra pa nos krea konfiansa i duna preisnan mas pagabel, pero tambe pa nos ta muchu mas di un forma muchu mas konfiabel ku nos koriente. Sí. Mi último pregunta, Rey. Na mei aña pasá minister firma un MOU pa transishon di energia ku algun partido hulandes. Nan tambe ta tin input riba e investigashon aki op een of andere vorm of no? No, na mei lokual ku nos a firma tabata e E parti ku mi ta kere pa ta referí na señor. Rob Jetten. Rob Jetten tabata e parti di produkshon di hydrogen. Hydrogen tambe ta por bai resultá den produkshon di energia, pero riba esaki ta netamente algu ku nos a hasi intern. Dus na Kòrsou kaminda BTP ta esun ku a hasi òndersuk, pero Aqualectra tambe. For su eigen initiatief a tuma esaki pa nan hasi onderzoek pa nan sa kiko ta pasa den kompania. Pues esaki no ta algu ku nos a hasi komo pais Kòrsou, anto e terser e parti e partidonan no ta tin niun influensha, pero lokual ku nan tabata riba dje tambe i nos ta kanando e trayekto aki tambe den e transishon di energia e parti di hidro hidrógeno, produkshon di hidrógeno ta algu ku ta kanando pero ta lòs for di e trayekto aki kaminda nos ke garantisá i trese konfiabilidat bèk den nos produkshon i distribushon di tantu koriente ku awa. Sí, ta bo último pregunta? Ok. Danki. Bisando esaki, nos ta bai pasa over pa sera e konferensha di prensa, pero promé ku mi hasi esaki, mi ta pasa palabra pa minister, pa su último palabranan. Minister? Masha danki. Un danki na tur ku a sigui nos via un òf otro media sosial. Nos akinan nos a bini pa demostrá ku tin tur transparensia den e trayekto ku nos a kana. BTP tambe, masha danki ku boso input kaminda nan ku ta esun ku tin ku keda mantené e parti aki riba Aqualectra, e parti di regulashon, pero ami komo minister lo keda skèrpi tambe pa e kumplimentunan ku mester tin pa kual ku ta trata Aqualectra, pero di gerensia di Aqualectra tambe danki ta na bosan tambe ku e input kaminda nos ta mustra unda nos ta bayendo ku nos kompania di utilidat. Mi ta kere ta sumamente importante pa nos tur komprondé ku tin retonan grandi na kaminda, tin ta desafionan, kosnan ku por a kana mihó den pasado, pero ta tin retonan tambe den pasado, pero mi ta kere awor aki nos tin ku hala liña, anto kuminsá kana bai den direkshon ku nos ke kana bai, pa asina nos tin un Kòrsou kaminda uno, koriente lo ta pagabel, duradero, anto ku preisnan ta ba, pero tambe e konfiabilidat eigenlijk ta algu ku nos ta ban traha duru riba dje pa garantisá esaki pa nos komunidat. Masha danki, Corine. Danki minister, danki na minister i su team di konseheronan pa nan presentashon i e oradornan, danki na prensa ku ta presente, danki na tur e konsehero, danki na abo ku a sigui e konferensha di prensa aki, sigui e plataformanan ofisial di gobièrnu ku ta riba nos YouTube channel, nos Insta i tambe www.gobierno.cw i nos number di telefòn 564 0440 pa e informashon verídiko. Pasa un felis tardi i te un próksimo okashon.